Ar hyn o bryd nawr... Roscoe, it's my time. Ie, y gyrru preifat mewn ffordd bydde hyn, yn dyfe? Light trade oedd hwn. Light trade oedd hwn, ie. Nage, gyrru preifat wyt ti'n reit, ie. Hwn yn boblogaidd iawn gyda'r genedlaethfa. Plains Royalty. O Plains Question Mare a Plains Climero. Ti'n bach o hacni yn ei fel hyn o'r ni. Nawr, mae wedi torri o'r trot i fewn i'r canter. Oes na farciau mynd i ddod lawr o fyna? Dim byth da, ond mae fe'n byth eitha aml i gyffyle tu flan yr genedlaethfa hyn, achos mae fel bod y sŵn yn bwrw ti'n hwyr os oes y torf yn neud yn bach o sŵn, wyt ti ddim yn clywed yn syth. Yn y farn ni, na beth digwyddodd fyna, oedd y ceffyl wedi mynd, beth yw'r sŵn na? So falle bydd Mrs Clough ddim yn rhy galed arno fe, yn deall bod y ceffyl ddim wedi gwneud lot o ddamwen fyna, y sŵn falle oedd yn. Wrth gwrs, edrych ar y tac, mae hynny'n holl bwysig hefyd bod e'n berffaith, mewn cas cadw perffaith. Odi wir, ie, odi. Mrs Clough. Sefyll mas i hynna, yn dwi? Ydi. Pob un di wneud ymdrech pan maen nhw'n dod i ferniadu yma yn y prif gylch, a mae wedi bod yn y byd cyffyle ers, wel, dros 20 mlynedd. Gyrru hun. Odi, mae digon o brofiad gyda hi, mae rhaid gweud. A wedi berniadu drwy'r byd ar panel yr gymdeithas y gyrru yn y wlad hyn. A diddorol i fi, mae hi'n meddwl bod dim rhaid i ti fod yn brofiadol iawn i fod yn ferniad da. Pam mae'n gweud na? Wel, mae digon gyda hi, wrth gwrs. Wel, llygad naturiol. Siŵr o fod, mae yna feddwl bod rhaid ti wneud blynyddau neu fel mae hi wedi wneud rhyw 40 blwyddyn i gael cynnig i ddod i'r cylch hyn. Ond na, wy'n cytuno gyda ddi mewn llaw o dan gyfrwy neu gyrru fel ni'n gweld tu flaen i ni nawr. Gallu di wneud na os oedd lygad i naturiol. A'r wisg yn hyfryd fan hyn hefyd. A dyma ni enillydd yr adran dy. Sef Roscoe, It's My Time, yn eiddo i Michael Burgess. Allan o'r march, Elmway Glen a Plains Miss Tango. Cerbyd gwaith ysgafn oedd y dosbarth. Ni gallwn ni weld beth yw gwaith y cerbyd hyn ar par tu flan. Felly mae'r tri yn mynd o gwmpas nawr, y tri sydd yn mynd yn erbyn i gilydd yn y bencampwriaeth yma i ni'n edrych arno fe ar hyn o bryd yng nghanol y prif gylch, sef y bencampwriaeth gyrru, gorau o bob adran ac yn mynd yn erbyn i gilydd fel i ni wedi gweld yn y bencampwriaethau drwy'r dydd. Ni'n atgoffa ni, mae yna dri fan hyn, y gorau o'r adran A, yr adran D, a'r gyrru preifat fel o'n i'n sôn, y gwad hacni na ti'n gweud hefyd yn dyfe, yn y canol. Cerbyd ysgafn gwaith fel ni'n galw fe. Mae hwn yn disgwyl yn bictiwr. Mae'r ceffyl yn symud yn dda. Gyrru preifat. Y llun yn ddi i gyd yn bert iawn i'n gadi, ond yn dod ati ato ni nawr yw pencampwr yr adrannau gyrru Cymraeg, yr adran A. A mae hwn yn symud yn uchel, symud ymlaen, edrych trwyddo i ffrwyn. Mae hwnna'n beth mae bobl y gyrru yn edrych am. Sef Senny Kendall. Ia, a fi'n siŵr bydd y feirniad tu flaen i ni nawr. Falle meddwl o'r un peth. Yr adran A, Broc, sydd wedi dalan lygad i. Plains Royalty'n fan hyn yn eiddo i Mr Neil Wray. Enillydd yr gyrru preifat. Ond hwn sydd wedi dylad y lygad i. Y Cymraeg, ie. Ydy, diddorol, mae wedi gweld nhw mynd, mae wedi gweld nhw mynd wrth unen a wedi gofyn iddyn nhw am yr ail waith i fi mas gyda'i gilydd i dangos i'r dorf wedyn ni. Falle bod hi wedi penderfynu a mae'n gobeithio bydd i ddewisiant wedi mynd mas a dangos i bawb arall pam falle mae'n mynd i ddewis beth mae'n mynd i ddewis. A'r cerbydau gwahanol, pob un o'n nhw'n hollol wahanol i'w gilydd ac yn cynrychioli adrennau, wrth gwrs. Ie, bwysig bod nhw fyd, bwysig bod nhw. Mae'r adrannau hyn yn boblogaidd. Mae yna
ofyn wedi dod yn ôl i'r canol. Wy'n credu falle mai ti sy'n mynd i fod yn iawn, Rob. Mae'r beirniad hyn yn credu mewn tyma bach o ddrama fel arfer wyt ti'n gallu dewis o'r trot i ddangos p'un i ti moyn i ddod mewn. Gan bod e yn neud i waith a dangos i bawb pam wyt ti'n mynd i bwyntio ato fe. Felly, i ni'n edrych ar brif bencampwriaeth y gyrru ar hyn o bryd yn y prif gylch. Mae'r hosglymau allan a dyna chi y beirniad yn y siwt smart yn llon gyfarch yr enillydd fyna. Senny Kendall yw'r un o'ch blaenau chi. A llon gyfarchiad mawr iawn o'r adran A ac yn ennill pencampwriaeth gyrru ac wedi mynd â llygad y beirniad Miss Janice Clough. A dyma ni, y gil wobr a'r gwad Hackney yn mynd ar gil wobr ar gyrru preifet oedd fan hyn, yn dyfe? Preifet, gyrru preifet oedd e, ie. A llon gyfarchedu i Plains Royalty yn eiddo i Mr Neil Ray yn mynd ar gil wobr yn y bencampwriaeth yma, sef y gyrru. Gail Thompson o America yn dod, sponsor i wi, a mae wedi bod gyda'r gymdeithas, wel, y sioe hyn am flynydde. Mae'r rhaid parchu heledd y gwaith sy'n mynd mewn i gystadlu yn y dosbarth hyn, ond ni'n becso ddo am yr cesig A, B, C, D a faint o waith oedd mynd mewn i'r coesau gwynion, ond meddyla goffod gwisgo dy hunan, clau'r cerbyd a'r ceffil, pob parchu bob un sydd wedi ennill a cystadlu yn y sioe flwyddyn hyn. Mae yna sawl elfen yn sicr i'r gystadleuaeth yma hefyd yn dos. Os. Felly fi fydd y dorf yn cael cyfle i edrych yn agosach ar y cerbydau ac ar y ceffylau hefyd. Pan welwn ni'r enillydd, Senny Kendall yn cael y clod am y tro ola wrth ddod i'r brig yn y bencampwriaeth yma. Dosbarth dda, dyfe? Pencampwr y Cymraeg i gyd oedd e. Maen nhw'n cystadlu yn erbyn i gilydd yn cylch y cyffylau. Yn siŵr bod hwnnw'n ei ennill y dosbarth hyn a'r bencampwriaeth hyn o blaen. March yn llawn ysbryd fyna a phamlau hefyd gan bod e newydd glywed i fod e wedi dod i'r brig yma yn y bencampwriaeth. Pencampwriaeth y gyrru a llon gyfarchedu mawr iawn i'r march Senny Kendall yn eiddo i Missy Granger a G.P. Mitchell. Ac yn sicr wedi plesio'r beirniad Miss Janice Clough. Boblogaidd iawn ar dorf a ni'n gallu gweld pam ar hyn o bryd mae hwn yn symud am dyma bach o sport. Gallai byth mynd y well yn y farn ni, mae hwn yn symud mas, gallai di gredu byddi di'n cyrraedd le wyt ti moyn bod mewn dim amser o gwbl. Yn bert. O, mae yna rhythm perffaith yn perthyn i Senny Kendall. Odi, mae fe'n gwybod i waith, na bod i waith. Dim torri gormod achos y sŵn, ond ni'n trafod yn gynharach. Mae'r sŵn yn gallu achosi tipyn bach o drafferth i am beth i geffil, ond Senny Kendall wedi wneud y gwaith am tipyn o flynydde. Ac yn bictiwr perffaith.